Dzina langa ndi Mayeso Chikhadzula, kulandira chona kuno pa Kasese Trading Center, komatu president wa dziko lino akheza kuchititsa msonkhano oyimayima pano. Pamenetu a president afika kale pano kuteko apa ndipita galimoto zawo za president imene afika pano ndithu pa Kasese Trading Center, pomwe a president akhala kulankhula kwa anthu amenewa, kuwakumbutsa za chisankho cha pa 16 September 2025. Mwazira president akumalongosolapo za zitukuko zosiyanasiyana zimene boma lawo lachita, komanso kuwatsimikizira kuti akhalibe akuwathandiziratu Amalawi magawo osiyanasiyana, kukambapo zoonetsa kuti dziko la Malawi kukhalapo mpando omwe udzakhalizidwa wamakhumucha mtsogolo muno, popanga chikidwe chakuneti tsogolo account, kuonetsa kuti mwana aliyense azakhala ndi ndalama yokwana 500,000 kwacha akabadwa, kumuyikiratu ku account kuti akufika zaka 18 athe kupezatu ndalama zimene. Choncho mutsate pa MBC Radio 1 komanso tu pakanema ameneyu wa MBC, pomwetu a president a dziko lino akuyenda ndithu kuchititsa misonkhano oyimayima mboma la Dowa. Anayamba ta president paja pa Chimwaza Trading Center. Kuchoka pa Chimwaza Trading Center, a president anafika paja pa Nambuma. Kuchoka pa Nambuma, president anayimanso tu pa palikulu la Senior Chief Kayembe. Kenaka anafikanso tu pa Dzole Trading Center, pomwenso anapeza Fulumilani, amayi abambo, bwerani pano, kamlandeni president pano pa Kasese Trading Center kwa Gogo Senior Chief Chakhaza alichino chama. Ndikuona ndi kumeneko 17, ndikuona kumeneko ndithu Gogo Senior Chief Chakhaza mchibere pano pano patalangala saka saka. Za voti imene ilipo tu pa 16 September 2025, kusankha president, kusankha phungu komanso kusankha makhansala. Ndiye apa dera lino ndila wolemekezeka amene wa a Elias Chakwera, ndi amene akuyimira kuno pa chisankho chimenechi. Choncho tsiku la lero a president achita misonkhano imene yoyimayima kuti ayankhule ndithu ndi kuimbira wanthu lomwetu lasonkhana pano pakasese pano. Adakayendabe a president kuchititsa misonkhano yoyimayima pano pakasese Trading Center. Yes. Ndi mmene mukuzioneramu, kukoma kwake muliso ndi kanema, simukungopenga za wireless kuja kuyima president. Nkhani ndi yakuti chisankho ichi anthu adaleka zomana zoti tivota vota auje, anatiuza kuti mudzavotere uja. Anthuwa amalakalaka kuti adzionana ndi amene akamuvotere. Ndiye mwayi ndi aumuone Chakwera amene akamuvotere kuno kwawo kwawo. Amene wandithu ndi anduna azofalitsa nkhani komanso ndi mkulu wa ntchito yokopa misonkhano, ona za misonkhano, kukopa anthu ndithu misonkhano ya kampeni kuchipani cha MCP, amene wa a Moses Kunkuyu. Pano kupekani kwa Alicha Chimwendo Banda, mwendo mlembi wamkulu wa chipani cha MCP, amene atsogolera msonkhano amene pano pa Kasese Trading Center. Chakwera amene akuyima ngati phungu wa nyumba ya malamulo dera lino. Koma mwina chitsanzo china chimene tikamanena kuti zitukuko zimene mupanga inu zokhazikika, zooneka ndi maso, apa mpamene msewu chaukuoneka wamphamvu waukulu. Apa mpamene anthu akudziwa kuti Chakwera akamapanga chitukuko sayang'ana kuti ndipange chitukuko chifukwa cha ndale, koma ndipange chitukuko kuti dziko lipite patsogolo. Mawu awiri atatu, bwana, ofunikira kuno ndiyankhule ngati secretary general. Ine, bwana, mparliament ndalowa 2014. Mene ndimalowa mparliament 2014 nkuti inunso mutagogoda mukufuna kuyimira ngati president wa dziko lino chaka cha 2014, ndipo mmalimbana ndi chipani cha DPP, munalimbana nacho, ndipo aliyense akudziwa kuti 2014 mudaberedwa mavoti. Bwana president, nthawi imene ija, mvetserani anyamata inu, nthawi imene ija amene mmalowa ndinalowanso ndi mchimwene wanga Elias Chakwera. Ndiye kuti a DPP atalanda mpando wa inu wa 2014 kuno kuno koswese kuno, a DPP anayipidwako kwambiri fa kunayima m'bale wanu, anayipidwa kwambiri fa cha dzina lanu. Ngati kuti constituency imene idalandira mazunzo opsa, DPP kumana chitukuko, constituency yake ndino. Ngati pali constituency imene anthu ananyozedwa, atsogoleri, mafumu ananyozedwa, constituency ndino. Adayima kuno Dr Elias Chakwera movutika, mowawa, chifukwa cha dzina lanu DPP imamuzunza kuno. Adadzola, mvetserani kwambiri anyamata inu, Adadzola zinthu zowawa, Dowa yense tidatsala mbuyo. Bwana, wena samvetsa kuti nchifukwa chani constituency ino mu 2014 mpaka 2019 inakumana ni mavuto. Mavuto amene anakumana nawo 2014 mpaka na 2019, amati akaona ti kuli dzina la Chakwera, uku nkudowa, kuno nkumakhala mavuto. Akuluakulu okhwima pandale, mvetserana nyamata, akuluakulu okhwima pandale amadziwa kuti DPP cholinga chake chinali kufuna kupanga punish anthu a constituency ino. Mchimwene wanga adayesetsa, koma mavuto adachuluka fa DPP idapanga target constituency ino. Kudzafika mpaka na tsiku la lero, wena amene pandale sazikizika, sakhazikika, amaona ngati munthu wina adalephera pandale. Ndikufuna ndinene pano poyera kuti Dr Elias Chakwera timagwira nawo ntchito limodzi ku khonsolo. Ine ngati MP, dera lino adalitumikira, koma DPP adatenga ngati chitonzo kuti iwowa adzivala chitonzo cha Dowa yonse. Lero anthu akuno pamodzi ndi Senior Chief Chakhaza, mumvetsetse mawu awo, faena mumayankhula mosakhala bwino. Mundimvetsetse ine Secretary General, mumvetsetse ngati phungu amene ndidaliponso nthawi imeneyo, sindambe lero, damba nawo limodzi. Wena amene adazunzikanso ndi akusamba dzonzi, ena afe tidapulumukira mkamwa mwa mbuzi, koma Dowa yonse tidali pa chipsinjo. Akuti Chakwera amachoka kudowa, aliyense wakudowa adalandira chitonzo, adalandira chipsinjo. Kolo chikupempha chitukuko chilichonse sichimatani kuno, sichimabwera. Kufika mpaka na lero, kufika mpaka na lero, bwana President, ena zambuyomo sazimvetsa, amanyoza munthu osadziwa kuti munthu adatenga goli la Dowa yese, adatenga goli la chipani chonse. Lero Mulungu walolanso kuti Dr Elias Chakwera aonetse tsopano, kodi iwowa ndi inuyo ngati President, Dowa wakuno apita bwanji patsogolo? Lerolo palibenso chopsinja, lero palibenso chowawa. Kodi achakwera Elias lero akatenganso mpando kuno agwira bwanji, pakuti zopsinja zonse zimene zidalipo zatani tsopano? Zachoka. Timanena kuti dzuwa limanyenga ndimo matani kodi umasaka, masiku amathera kuchani kodi? Kuchitseko. Tsono anthu akuno mumvetsetse, kaya mwabwera pano ndi mtima wina, mvetsetsani kuti nthawi iyo dzina ilo adatenga lidalandira chitonzo. Chitonzo chimenecho chidapweteketsa dera lonse, koma ngati munthu adalola nkupirira, nkukhalabe ku Kongeresi, osachoka Kongeresi, ameneyo ndi amene timamfuna ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndinali nditero bwana, chifukwa zochuluka zoyankhula wanthu ena samvetsetsa kuti ine nyumba zanga DPP ziwiri adaotcha, adimba ali apa nyumba zawo ziwiri adaotcha. Nthawi imene ija wana wanu tidalandira chitonzo choopsa. Munthu wina amene adabanidwa chitukuko, amene adanyozedwa kuno kwa mtundu wonse, ndi Dr Elias Chakwera. Lero anthu amakamba zimenezo, amayiwala kuti nthawi imeneyo DPP idachita nkhwizi kuno. Mwa ichi bwana, ndimafuna iwowa atipatse moni kuno, atipatse moni, kenako inu mutiyankhule. Dr Elias Chakwera, tipatseni moni kuno. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Dr Lazarus Chakwera, Dr Lazarus Chakwera, ife tonse tonsefe takwezani m'manja amene mufuna kukavota Dr Lazarus Chakwera. Bwana President, ndimufuna ndikulandireni, mulandire ulemu waukulu chifukwa chakutilemekeza kuno. Bwana Secretary General, ndikulandireni, komanso NEC yonse, ndaona organizing secretary pompano, ndi onse amene mukuaperekeza President. A Deputy Speaker so muli pompano, zikomo. Bwana President, kuno kukasese kudowangala, ulendo wapita uja mudapita ku Bowe, ndiye lero chinatikomera ife kuti aa aonenso wodi ina ino. Wodi ino timati Natola wodi, kuja mudapita nthawi ija kumati Linthembwe wodi. Tsono tinadabwa kuti tinafuna kuti mupitenso kuja, taona kuti anthu atiseka kuti aa, kodi muzingopitisa kumodzimodzi? Ndiye chifukwa takubweretsani pano. Bwana President, ineyo m'malo mwa anthu onse akuno kudowangala ndimafuna ndikulandireni ndi manja awiri. Zikomo, mwatichitira ulemu pobwera kuno. Ifeyo kunoko ana wanu tilipo kuyambira tsiku lija limene inu mudatiyitana ku nyumba kwanu. Nukatipatsa ma certificate woti ku Dowa Ngala kuno tilipo anthu atatu. Ndili ndi azanga Victor Phiri amene akuyimira Natola Ward, ndipo mayi Rachel Mwanza ndi amene akuyimira kutsidyaku kuli Nthembwe Ward. Bwana President, kuno ifeyo tamanga chimodzi kuti voti ni yanu. Wena amene ukhoza kuyesera kufunafuna mpando wanu kunoko ndi ayi, kunoko nku Dowa Ngala, chibwana yayi tilibe ifeyo. Bwana President, tikuyamikani kwambiri inuyo chifukwa chachitukuko anatchula Secretary General. Umumu umu ndimene afera azabale athu ambirimbiri polimbira kathala kuti mwina njinga iyende bwino, zimangokhala kukanthidwa, tikamalira ochuluka uku. Koma lero msewu mukupanga uwu ndionena kuti ife tiziyenda momasuka chifukwa njinga zikhala mbali yake, galimoto mbali yake. Bwana President, Mulungu azikudalitsani. Ifeyo, bwana President, kunoko tikukondwera kwambiri chifukwa chitukuko china chachikulu chimene mwachita mdziko lino, Nkholongo Damu, mpomwepa apa ili kuno kwathu. Ndipo tikamakhala ife timanena kuti woyamba kupindula ndi chitukuko ichi ndifeyo akuno ku Dowa Ngala. Nchifukwa chake tiona kuti inu ndi amene mwene utenga voti yathu, ndipo kunoko voti ndi yanu chifukwa zooneka ndi maso zilipo. Ifeyo kuno ku Dowa Ngala, bwana, tilibe nkhwidzi ndi munthu wina aliyense, tilibe sonkhaza ndi munthu wina aliyense. Tere tili nawo ambiri wopikisana nawo, koma ambiri ayiwo dzina nlanu. Tsono ife tikamatero tikuti ayi, tiyeni tizichita pamodzi, koma anthu awa wa Malawi Congress Party akudziwa nweke voti kuno kuti ni Malawi Congress Party, tambala wakuda. Ulendo susowa woperekeza, umakhalapo ndithu, ndipo ife tikuperekezedwa ni ochuluka, koma siliopa chifukwa tili ndinu, timu yowina, mtsogoleri wake ndinu. Muja mudalankhulira muja, ife zidatilimbitsa mtima, ndipo kubwera kwanu kokhako nchilimbikitso kwa ife. Bwana President, ndimati ndingonenapo zija adanenapo afumu athu kuja mudabwera ku Dowe, odadandaulapo msewu wathu. Timati nanga siumwa ukoza tsano tizilowako m'midzimu nawonso laweko thala tere kungopangako zimenezo udzafika apa zabwinobwino. Apo apo pali bridge imene imalumikiza Boweyu ndi ifeyo kuno Kasungu. Bridge imeneyo idagwa kalekale, ndiponso ni bridge yachitsanzo chabwino chifukwa DC wakale amaolokera pamenepo mapita kudowa kuchoka pa phiripa pamene pali ali boma kuno kudowa. Timati bridge imeneyo, bwana, tikumbukireni, ikonzeke ndithu chifukwa vanthu amene omalima uku nomatuta fodya umapita ku Chinkhoma omachita uzungulira ku disiko pa Chinkhoma pali pafupi apa. Komanso afodya aoro amati fodya akadali mmudzimu teleka kuti mwina izoluvazi zoti maliketi ofuna utseka. Aa bwana, zofunika inuyo mtalankhulapo popeza anthuwa afuna atenge. Zikomo kwambiri, bwana President. Ineyo mawu ambiri ndzanena mukadzachita msonkhano wonkuno okhazikika, chifukwa zonituma anthu analipo ndithu zoti tiyankhule, koma kundiuza zanga kuti ulendo watalika. Ndiye zikomo kuti munabwera, ife ndife okondwera, mwatilimbikitsa. Zikomo. Tsono tamverani anzanga kuno, inu nonse, inenso ngwakudowa, ndafika kuno nkwathu. De mumvere fa ena mwabwera kudzatenga uthenga. Mverani ichi: izi zikuchitikazi nthawi ya DPP sizinakatani, zimenezi sizinakachitika. Izi zioneka pano ndi masozi, nthawi imene sizinakatani kodi, sizinakachitika. Tere njala imene yagwa kuno kudowa, wotithandiza kuti mavuto a njala achoke ndi awa Achakwera ali apo, palibenso wina angatithandize. Koma kuno gwiritsitsani patambala wachani kodi, wakuda. Muchite chidowadowa, fadowa sachita zina. Inu mkachita zina muwononga, mumati tikonze izi, muwononga. Inu mgwire patambala wachani kodi, wakuda, chifukwa mkachita suti president tambala wakuda, MP tambala wakuda, kansala tambala wakuda, mukatero ndechitukuko kuno chitani kodi, chibwera. Uko tizikakambirana za chitukuko, aliyense akakhala ali mutimo kodi mmene. Apurezidenti, ine nsati kuyankhula kwakoma, ndikupempheni kuti chonde apatseni moni wanthu, koma anthu akumbukire kuti voti Akatsekula 6 koloko natsekanso 4 koloko, ndipo tonse tikavote mwaunyinji. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Okondedwa agogo achakhaza komanso atiye mulalo, mafumu onse mwandanda uko, ndikuthokozeni chifukwa mwatilandira pano. Dzana timakhota yapa kuti tipite ku damu tikakhazikitse polojekiti ya madzi, chifukwa chakuti kuno konse madzi amavuta, ngakhale mukumbe mijigo samweka bwino. Timafuna madzi aukhondo, madzi abwinobwino. Madziwotu nchifukwa choti kuno kuli miyala, miyala ya mtengo wapatali, miyala imene itithandizirenso kukweza chitukuko cha dziko lino. Graphite amene akupezeka kuno kudowa, quality yake akuposanso graphite amene anthu amadalira pa dziko lapansi wa ku Madagascar, akuti kuno ngwabwino zedi. Koma zimenezo zimene zidapangitsanso kuti tisamamwe madzi abwino. Ndiye ife m'malo moti vuto tingokhala kakasi, tithane nalo, tikoze damu, tipereke madzi a m'mipopi, anthu azimwa madzi abwino. Ndiye chitukuko chikuchitika kunochi mwachimodzi mwa zina zakuti tizilimanso ni ulimi wa mthirira, chifukwa njala tanenayi tu nchifukwa chakuti nyengo zidasintha. Pepani, maulemu aja najutsiriza, koma alipo akuluakulu achipani pano, aliko makandidate, nanga sini mmene zimakhalira. Koma tere kuno nkuchilufunsa kuti mkavotera ndani president, zikhazoona meza moti muganizira wena akabwera bilobilo usiku uno nkumati ayi, kapena tiyese yawo yayitere yayitere vati a director of recruitment akazombo atero kuti yayitere, chifukwa ife tifuna kuti chitukuko muchionachi chipite patsogolo. Ine ineyo nkhoza kukamba zambirimbiri, anthu oninenera nkhani ambirimbiri, koma tidasankha kusayankha. Tidasankha mwadaladala chifukwa tifuna mtendere. Ife sitifuna ndewo, ife sitichita ndewo, ife sitifuna mtopola, ife timangofuna kuti anthu atumikiridwe. Koma zina zomachita kuyamba dala, zina zomachita kushosha dala, mungosiya osayankha zimenezo. Angofuna kupeza zifukwa zakuti akalimbikitse maganizo awo amene ali kale opotoka, chifukwa cha zina zimene amafuna zitachitika kapena zina zimene amafuna zisatichitikire ifeyo kunoku. Koma ife talimba mtima kuti chitukuko chitipita nacho patsogolo. Ndiye sitiziyang'ana uku kapena uku, ife sitizimva izi kapena izo, ife tizingopita chitsogolo kuti chitukuko chakuno ku Malawi chikhale chitukuko chokomera aliyense. Nchifukwa chake tikufuna kuti ngakhale mapulojekiti, ngakhale mapulojekiti amene tiupangawa autenga nthawi zoona, koma ni mapulojekiti okhalitsa. Ni matero yapa wauza abale banu pamatisi pomwepa kuti mmene nayendako mwayi uyendako msewu umeneyo ipena uyendeka bwino zedi, koma pamene ndakhazikitsira polojekiti iyi zaka zingapo zapitazo pamtiti paja mposakonza. Chifukwa nchiyani? Akukoza biriji, chifukwa biriji ya pamenepo njofunika ikhale yolimba kusiyana ndi mabiriji tinati. Ndiye kuti ndinene kuti msewu sutheka chifukwa chone kuti pena sanakonze? Tinene kuti mapolojekiti amene tikuchita achitukuko satheka chifukwa chone kuti kwina pena sanafike? Mmene tikumaliza M1 mu, tikupita tsopano mbalimbalimu kuti zitukuko zimenezo zifikenso m'midzimu. Ndiye ndifuna ndikutsimikizireni, mapulani tinawowa ni mapulani oti akomere aliyense, aliyense. Wenafe tafera dzinali chifukwa dzinali ndzina la makolo amene adatumikira ngakhale kuphwanya chitaganya uthandizira Kamuzu. Enafe tavutika chifukwa anthu satifunira zabwino. Uyu uyu candidate uyu ali ku parliament, anali chair wa education committee, munthu akhoza kuyendetsa za maphunziro. Koma mpaka pano anthu akhoza uninyoza mtundu wonse ora atakhala Minister of Education, chifukwa ngo ali nkuthekera kwake. Ndaleka dala kuchita zimenezo kuti asamanena kuti watenga m'bale wake kukhala zakuti zakuti wenawo, chifukwa zimene adachita. Kodi munimvetsa kaya? Ndiye kufera kumeneko chifukwa chakuti ife dadzipereka kutumikira. Ndiye timadzipereka nsembe nkunena kuti ayi, izi zisiyeni, izo zisiyeni, tiye tingotumikira wanthu mpaka na chitukuko chidziwike mtunda wake. Tere zimene ndimati nkupempheni zimenezo. Tere ku alipo uyu alukayika pano, mdalembetsa ndinu angani? Mdalembetsa ntaona mukavotera nda, mukavotera nda. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo, zikomo kwambiri. President wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera, imwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP, kumaliza tikulankhula pano pa Kasese Trading Center kudowangala kuno kwa Senior Chief Chakhaza, kwalimbikitsa anthu nkhani tu yachisankho komanso chitukuko chimene ngati atasankhanso pa 16 September pano apitirizetu kuchita mdziko muno. Apa ndi ulendo tsopano wa pa Chinkhwiri Trading Center, Dowa Kasangazi constituency, kumeneko ndithu msonkhanonso oyimayima. Tilandeni ku Blantyre, ndine Mayeso Chikhadzula. Ine ndili nchikhulupiriro kuti pamene Mulungu anandiyika pa mpando umenewu, anali nafe cholinga ngati dziko, ndipo ndili nchikhulupiriro kuti cholingacho chikhala chitakwaniritsidwa pofika 2030. Cash yapweka, osafuna makobiri zake izo. Anzanu akuphula cash kudzera mu Cash Yapweka pa MBC TV 1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo mmasewerowa, imbani star 4342 star 9 hash, lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pin yanu ya Airtel Money kapena